Hello guys, ito si yung pinsan ko yan si Sean Marco, yung kulay red. Siya yan. Let's go. Wally blue. Ito si Sean, yan Ito is golden focus ko. O tara Sean, dito. Dito Sean. Tara dito. Deadly virus. Hello, Wally. Hello. Hello Sean. Hello. Eh, Oh, ubushi Wally. Oh. Tara, wag ka tatapak sa purple. Wag ka tatapak sa purple, bebe. Grabe. Umatching si Sean. Oy, pinsan. Naku, wag mo akong hahabulin. Oh, grabe ka. Asan? Oh. Patay na ata si Sean. Tara, Sean. Let's go. Tara. Dito tayo sa tree. Grabe ka, Sean. Grabe ka, Wally. Asan ka? Help me. Help me. Mamamatay ka na, Sean. Oh. Hintay mo ako dyan, Sean. Hawak ng kamay. Sean Marco, patay ka Help na. me, Wally. Hindi man. Wait lang, Hindi, hintay mo lang ako. Ay, natupakan. Ayan, mamatay ako. Hawak kamay. Wait lang. Huwag ka iiyak, bebe. Hawak kamay. Ayan. Tara, Sean. Hello, Sean. Hello. Saan ka? I'm here. San Marco. Hey, blue ka, Wally. Oo, ako. You Ikaw said. red. Wait lang, Ako Sean. red. Wait lang. Sindi ko lang yung electric. Natural survivor with my cousin. Let's go, Sean. Okay. We're gonna play now. Pak! Mamatay ka. Oh, let's go, Sean. Okay. Akyat tayo sa tower. Bilis mo naman, Sean. Oh. May gravity coil ka ata. Ay, Guys, yung speed di- coil. May speed coil ka, Sean. Wala. Grabe, nag-parkour si Sean. Wala. Sean, let's go. Deer. Pak. Acid rain. Uy, grabe. Dito. Patay ako. Hintay mo ako, Sean. Para. Papatay ka na. Papatay ka. Oh no! You better be there. Papatay! Wala na, patay na. Oh, kay Buka! Hello, Sean. Hello, Wally. Look at my handsome face. Ang kulay blue. Ay, yes. Tara, Sean. Hello, Wally. Hello. Hello. Go. Miss ko. Si Shui. Tulak kita. No. Boom. Kama, hindi. Come on. You better be there. Ito, tutulak kita. Tulak kita. Sino to? Cute. Mas cute ako. YOLO! Oh my god. Oh my gosh. Natural survivor. Oh my god. Na rest in peace ako. Patay ako, patay.
Punta Ay. Hello, Mali! Hello! Hello. Tara dito. Lucky Mart tayo. Tayo may 8-8. Ayan, dito tayo. Saan nasan ka? Right here. Tagay! Let's go. Waka, waka, waka. Waka-waka Samiya. Tago tayo dito. No. Dito ako. Tatago ako. Kahit saan mo gusto. Basta hindi tsunami. Kung tsunami, agad-agad na akong pumunta dyan. Stuck. Na-stuck ka. Stuck. Oh, Oh, come on. Oh, come on. kailangan ko pa ba lumabas? Sana hindi mag-tsunami. Oh, come on. Come on. Go. Naku, earthquake. Alis ka dyan, saan man. Uy. Hallelujah. Tatago. Discuss. Uy. Taga babanda.